Aslında inanılmaz derecede güzel bir örnek. Neden? Abiniz, gerçek abiniz. Genetiğiniz birbirinize benziyor. Morfolojik yapınız birbirinize benziyor. Burun ameliyatı olmuş, küçük bir damak ameliyatı olmuş. Cerrahiler oldukça başarılı olduğu halde horlaması ve uyku apnesi devam ettiği için CPAP cihazı kullanmak zorunda şu anda. Bu ne demek? Her hastanın tedavisinde cerrahi işe yaramayabilir, yaramaz. Aslında siz bu kadar ameliyat olmadan sadece CPAP cihazı kullanarak da hayatınıza devam edebilirdiniz. Dolayısıyla en baştan bunu çok iyi tespit etmek lazım. Ameliyat olup sonrasında cihaz kullanmaktansa hiç ağrılar, acılar çekmeden direkt CPAP cihazı kullanmanız sizin için daha mantıklıydı. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şu an cihazınızı kullanıyorsunuz. Şimdi size gelelim. Aynı abinin kardeşisiniz. Dolayısıyla sizin aslında